Avea le mau a le Afioga Paia a le Atua ou te fia faitauina e tumua ai le tatou mafutaga i lenei afiafi. O Ieova e fai ma olo maualuga mo le ua faasauaina. O le olo maualuga i ona po e i ai le puapuaga. E faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa. Auā Ieova e, e te le tuuna i latou o e saili ia te oe. O le upu o le pese a Tavita e faafetai atu ai ia Ieova lona Atua. E talitonu o le avea foi lea upu po o lea pese e avea ma upu tomua le tatou mafutaga i lenei afiafi. Auā o Ieova, o loo ia lo tatou faatuatuaga. O ia tatou te faamoemoe i ai. O ia na te puipuia lou soifua mo le tatou ola. O lea ua tatou toe fesilafai i lenei afiafi, le aso muamua o lenei vaiaso, i le agalelei o lo tatou Tamā o le lagi. Na avea lea o le suafa o Ieova lo tatou Atua manumalo, ou te fiafia e faatalofa atu ai i lau susuga le Taitai Aoao, Pastor Willie Papu, le faletua ia Tiana ma le nofo ai alo. Faamalo le faatoatoa, faamalo le tau mo le Atua ma lona finagalo. Fiafia foi faafeiloai atu le au tusitusi ma le teuoloa, taitai Matagaluega e fia o le galuega Samoa Toatasi, o mauga tetele e oo i mauga iti, ae tainane foi le paia lasilasi o Samoa i itu e fia o lo o e faafofoga ma tatou faalogologo i Afioga Paia a le Atua ma tatou failotu i lenei afiafi. I le suafa o Ieova lo tatou Atua manumalo, suafa o Iesu Keriso, ou te fiafia e faatalofa atu ai, talofa, talofa lava. Lava laulia ma le faaaloalo le aufaipese tatalaina o le tatou sauniga i se viiga i le Atua. Thank you. auala o faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o afio mai le lagi, matou te faafetai i lou alofa ma lou manumalo, ua matou manumalo ai. Le taitai mai o lau fanau e itu e fia ua e tatalaina lenei alaleo, ina ia mafai ona tasi ai o matou loto, matou te sii atu le viiga ma le faafetai ia te oe Ieova, aua o oe o le Atua e faatuatua i ai tagata ola uma, o oe o le Atua moni, o le Atua e alofa faamaoni. Siitia atu lea o le matou faalogo, aemaise lau auauna ua na o sina efuefu e le iloa ona faamatala o lou finagalo. Ae olioli ma fiafia aua o loo soifua oe na valaauina. Lea alii e foi lava le viiga i lau afio. Faafetai Iesu i lau faafofoga mai, faafetai mo le faauuga o lou lavaga paia. I lou suafa o matou tatalo atu ai nei. Amene. O le tusi faitau mo oe ma au i lenei afiafi, e lua tatou tusi faitau. Tusi faitau muamua e maua i le tusi o Salamo, lona mataupu e 51, o lona fuaiupu e 10 e oo i le fuaiupu e 19. Ma le Isaia e 43, o lona fuaiupu e 14, seia paia le fuaiupu e 22. A o le mau autu e maua lea i le Isaia lona mataupu e 43, o lona fuaiupu e 19. O lau faitauina le mau autu. Faauta, ou te faia se mea e fetoa iloa, e tupu ae nei lava, tou te le iloa ea, e moni, ou te faia se ala i le vao lafulafua, ma vaitafe i le nuu naumati. O le finagalo o le Atua na tau atu ia Isaia ina ia mafai ona liliu le mafaufau o le tagata o le nuu o le Atua, ma latou talitonu ia Ieova le Atua moni, le Atua o Isaraelu, le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, le Atua na filifilia Isaraelu. Mai le fuaiupu le tusi o Salamo le Isaia lea, fai mai na ou o outou o au molimau ma lau auauna o le na au filifilia, ina ia outou iloa ma ia outou faatuatua mai ia te au, ma ia outou lagona, o au lava o ia e leai se Atua na gaosia e muamua ia te au, e leai foi se tasi e mulimuli ia te au. O au lava o Ieova, ae leai se faaola, ua na o au lava. Ua toe aoao e le Atua ia le nuu e le Atua e ala i lana auauna ia Isaia, ina ia toe faamanatu atu i tagata totonu o le nuu o le Atua e Isaraelu, mai mauga tetele e oo i mauga iti totonu o Isaraelu, ia toe foi lo latou loto ma lo latou talitonu ia Ieova le Atua. O Ieova na filifilia i latou, Ieova le Atua moni, Iaue le gagana Eperu. O ia o le Atua moni. Fai mai le upu a Tavita i le tusi o Salamo, e tu le pule a Ieova. E le mafai e se isi ona suia le pule po o le finagalo o Ieova. Aua o ia na fofoa mea uma. O ia o lo o i ai le ola o mea uma. O ia na te silafia mea uma. Na ia faia le lalolagi mai le leai o se mea. Finagalo lea o le Atua ia Isaraelu, ina ia latou talitonu i ai ma o latou loto atoa. Fai mai le fuaiupu tusi lea o Isaia mataupu e 43, mai, auā o au o Ieova le Atua, o le paia o Isaraelu lou faaola. Na au avatua Aikupito e fai ma ou togiola, o Aitiope ma Sepa e sui ai oe. Ua toe faamanatu atu e le Atua ia Isaraelu Le Atua, o Ia o le Atua moni, o Ia o le Atua na laveaiina, o Ia o le Atua o lo o fia sasaa mai faamanuiaga ia Isaraelu, ae paga o latou loto. E le talitonu ia Ieova ma e le mau autū. E faauta, ou te faia se mea faatoa iloa e tupu ae nei lava, tou te le iloa ea, e moni, ou te faia se ala i le vao lafulafua ma vaitafe i le nuu naumati. Fai mai le autu o le feau mo i taua i lenei afiafi. E faaaoga oe e le Atua e fai ai mea fou e le i faia muamua. E faaaoga oe e le Atua e fai ai mea fou e le i faia muamua. Atonu e faapea ifo lou finagalo ma lou loto mo ta manatu, e faapefea ona faaaoga i taua e Ieova? E pei o le manatu tagata Isaraelu. E faapefea ona faaaoga taua o ni tagata faatauvaa, o ni tagata agasala, e le mafai ona ta vaai atu i fofoga o Ieova. Peitai, la tali le Afioga Paia a le Atua. Na alu le tatou tusi faitau lona lua, tusi o Salamo, i le tatalo a Tavita, la tali ai lea fesili, e faaaoga faapefea i taua e Ieova le Atua e fai ai se mea fou, ni mea fou e le i faia muamua talu ona e soifua ma ou ola i luga o le paneta lenei. Faafofoga i le fuaiupu e 10, Salamo e 51 fuaiupu e 10, o le a ou faitauina. Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. O le ki lena e mafai ai ona faaaoga oe ma au e le Atua, e fai ai se mea fou muamua, e le i faia e le Atua, faaaoga ai lou soifua ma lou ola. O le a le ki? Aumai e le Atua, e pei ona tatalo atu Tavita i le Atua, mai le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au. Muamua, faia se loto mamā mo au. E le mafai ona faaaogaina oe ma au e le Atua e fai ai se mea fou e le i faia muamua, pe afai e le mamā o ta loto. Aisea? Fai mai le lauga a Iesu i luga o le mauga o le tusi o Mataio e 5, amuia i latou o e loto mamā, latou te iloa atu le Atua. A ua mamā o tatou loto, ia mamā o tatou loto, ua le toe i ai ni tupua na ifo i ai Isaraelu. E faapena foi Tavita le tupu. Ina ua palapala lona loto na galo ia te ia le Atua. Le Atua na filifilia o ia e avea ma tupu. Ae ina ua mamā le loto o Tavita, na toe faamanuia i ai le Atua ia Tavita. Ua salamo ai Tavita. O le ki lena muamua, e faapefea ona avea i tatou e faaaoga taua e le Atua, e fai ai se mea fou e le i faia muamua e le Atua e le i faaaoga i taua. Muamua, ia mamā o tatou loto i luma o le Atua. Mamā faapefea? Ua fasiotia e tupua o tatou itutino o lo o i ai le agasala. Ua le toe i ai ni tupua i o tatou mafaufau. Ua le toe faamuamua se mea i o tatou mafaufau. O tatou mafaufau ua faapaiaina i le Afioga Paia a le Atua Ioane 17, fuaiupu 17. Tatou te suesue atu le Tusi Paia, aumai le Tusi Paia, ua fanaufauina ai o tatou loto, ua mamā ai o tatou loto, tatou te soifua i se olaga fou. Mai le vaega e soifua ai, faafouina se loto mau i totonu ia te au. E le gata o le loto ua mamā, e i ai le Atua, e vaai i le Atua, e le vaai e tua faapaupau, ae faatuatua e focus le mafaufau o le loto e faalagolago le ola atoa i le Atua, Hepelu 11 fuaiupu 6. A leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai le Atua. E silasila mai ai le Atua i taimi uma e fiafia i ai, aisea? Ona o la e faalagolago le ola atoa, e le o toe palapala le loto i ni tupua. Ae ua mamā le loto, e pei o le sua o le ipuvai mama e le i ai se palapala i totonu. E faapena le mafutaga a le Agaga Paia, ua tumau le Agaga Paia, ua foaina mai e le Atua, ua mafuta faatasi le Agaga, fai mai le Afioga Paia a le Atua, ua mafuta o tatou tino o lo o afio ai le Agaga Paia o le Atua. Ua le toe pule tatou i o tatou tino, ua le toe pule tatou i o tatou loto, ae ua pule ai le Agaga Paia o le Atua. Faaaoga loa oe ma au e le Atua e fai ai mea fou. O nā mea fou e viia ai le Atua i lo tatou. Fuaiupu 11. Aua e te lafoaina au i ou luma, aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia ia te au. Le Agaga Paia lea o le Atua. Ta te le mafai ona fai ni mea fou. Ta te le mafai ona fai le galuega a le Atua. Ae faia ona ua ia te oe ma au le Agaga Paia o le Atua. Mai Tavita, lou Atua e, aua e te lafoaina au i ou luma, aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia ia te au. Ua i ai le suiga o le tagata, mai le tusi o Roma le upu a Paulo, o le atalii o le Atua e taitaiina e le Agaga Paia o le Atua. Le toe i ai se fefe, po o le a le uiga o le galuega a le Atua. Le toe lagona se fefe. Aisea? Ona o la e faalagolago ia Ieova. E muaau Ieova. Ieova na faia le vavega. Isaraelu, na ou vaeluaina le sami ulaula. O au lava o le Atua na e tasi e laveina lou soifua. Faapena tatou Isaraelu faaleagaga. Samoa tutoatasi, so o se mea o lo o faafofoga mai ai, valaauina ai taua, peitai ta te ole i le Atua, i le mafutaga vavalalata ma le Agaga Paia o le Atua. Aisea? Ia e fuaiupu 12. Ia e faafoisia mai ia te au le olioli o le olataga mai ia te oe. Tatalo Tavita i le Atua, mai faafoisia mai. Manao Tavita e toe foi i le uluai alofa, le la mafutaga ma lona Atua i le amataga. Le taimi a o laitiiti mai ai, na ia faalagolago i le mana o le Atua e fasia le urosa ma le leoga. Alu atu i le feau o lona tamā, o le agaga lena, o le loto lena o Tavita, sa ia naunau ai ma pele ia te ia le Ieova lona Atua, pele ia te ia Isaraelu. E alu atu la e momoe, la e lalafi, la e fefefe le fitafita na filia, na filifilia e avea ma ami o Isaraelu. Lafi ai foi ma ona uso. Manao Tavita i le Atua e toe aumai, le Atua e toe faafoisia mai lou olioli lena. Le Atua e toe aumaia lou vavega lena, toe faaaoga ai au. Fai se isi mea fou mo oe le Atua. Mate loa le valaau lena mo oe ma au Samoa toatasi. Ua lata le taimi o le panata lenei e uma ai. Ua tatou alaga o le toe itula lenei 11. Aisea e faamalie gofie i o tatou loto i mea o tatou faia mo le Atua. E le i taitai, e le i taitai ona uma le valaau a le Atua na filifilia ai oe Samoa toatasi. Ae mafua ona tatou le talitonu i ai, ona o i ai tupua la e palapala i o tatou loto. Tupua o le masalosalo, o le tupua o le vaai fua i le isi tagata, ae le vaai oe, silasila oe ma vaai au i le Atua. Ma taole le Atua, aumai lou Agaga Paia le Atua, toe aumai le uluai alofa lena, pei na ia Tavita, aumai i le Atua le uluai alofa lena, aisea? Na i ai le olataga ia Tavita. I le fefe ai, ma aumai e te au, ou te olioli ai le olataga. Ia e taofi mauina foi o au ma le loto fiafia. I nisi taimi tatou tuumuli ai, aisea? Ua le fiafia le loto. Manao le tagata e fai lava le mea e loto i ai. Faafofoga le Fuaiupu 13. Ou te aoao atu ai ou ala i e ua solitulafono. Ina ua mamao ta loto, ua faaaoga i taua o e ua totoe o le fanau le fafine. Silafia, o e ua totoe o le fanau le fafine e le solitulafono. La e tautala le faaaliga e 12, fuaiupu 17. tatou masani ai. Mai ou te aoao atu ai i ou ala i e ua soli tulafono, ona faaliliuina atu ai lea ia te oe o e ua agasala. Talu lea ua ta talitonu i le valaauina o taua e le Atua. Ua ola i se loto mama, se olaga mama, se olaga faapaia. Ua ia te oe ma au le Agaga Paia o le Atua. Ta te le masalosalo le valaau a le Atua. Filifilia oe ma au Samoa toatasi, e avatu le toe feau mulimuli a le Atua. Faaaliga 14, pitautau ia te i tatou. E le o se feau a tatou, o le feau a le Atua. O le finagalo o le Atua ia toe aumaia te oe ma au le feau i le afiafi lenei. Samoa, le fanau paia a le Atua. E le i taitai uma mea fou tatou te faia mo le Atua. E le i taitai. Atonu o nisi ua valaau, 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 ave le feau vaivai, ave le feau musuā. E le i taitai. O lo o faaaoga oe ma au i le feau o le agelu o lona fa mai, ua ou faalogo foi i le tasi leo mai le lagi ua faapea mai, Lou nuu e, ia outou o ese ia te ia, ina ne i faatasia outou i ana agasala. Valaau na na valaau ai taua. Aua le malie gofie o ta loto i membership o le tatou ekalesia. Toe 4 masina o lo o totoe le tausaga. O le a mea e le tapo ai lena 4 masina? E mafiu ma fai. Pe afai e le o i ai ni tupua i o tatou loto. Moa aua le togi le moa e uu le afa. Togi le moa, matua lafoai ma le afa. Tatou o i le galuega na filifilia ai tatou e le Atua. Matua tuu ai le ola atoa. Faia lea o le Atua vavega e faaaoga e fai taua e fai mea fou. Tupu galuega a le Atua. E le o le toatele o le fuainumera. E toatele le fanau e saunia le lagi ma le ola e faavavau. Fuaiupu e 5, auā ua pai atu ana agasala i le lagi, ua manatua foi e le Atua ana amio leaga. Silafia, e leai se mea e lilo i luma o le Atua. Ua toe aumai le Atua le feau i le afiafi lenei, e toe fagufagu mai ia taua 17 Samoa toatasi. Aisea? E le i taitai uma le faaaogaina o oe ma au e le Atua. Salamo 51, 14, 15. Mai le Atua e, le Atua o lou olataga, ia e laveai mai ia te au ai le sala o le toto, ona pese fiafia ai lea o lou laulaufaiva i le amiotonu mai ia te oe. Le Alii ia e faamatala mai ou lou gutu, ona tautau atu lea o lou gutu, o lou gutu, lou viiga. Silafia mea uma tatou te faia. Muamua faaolaina i tatou, ona avatu lea o le viiga i le Atua. Mea uma. Fai mai le feau agelu toatolu, ia e matau ia Ieova, ma avatu le viiga. Mai se tatou amene. Afai o 50 membership, faatapo. Ua le faaiuga o le tausaga ua 100. E mafai. E le o le fitafita, e le o le malosi. A o le agaga o le Atua, e faaaoga oe ma au pe afai e mamao o tatou loto. Muamua le Atua i mea uma. Mea uma o le paneta lenei e liu efuefu mea uma. Ae na faapitoa le valaau a le Atua ia te oe ma au. E le o le tofi, e le o le mamalu o le paneta lenei. O le tatou tofi ua uma ona saunia e le Atua. Auauna ma le faapaiaina, auauna ma le talitonu lelei. E le o se o tatou amiotonu tatou te sao ai tatou tagata agasala. A o le alofa o le Atua. Salamo 51 fuaiupu 16. Auā ua e le finagalo i se taulaga, a na e finagalo i ai pe ua ou avatu lava. Ua e le fiafia i se taulaga mu. O taulaga i le Atua, o le loto momomo lea, le Atua e e te le inosia le loto momomo ma le nuti momoia. Tatou te tuuina atu o tatou tagata i luma o le Atua, o tatou taulaga, o tatou loto, e auauna ma le maualalo i luma loto contrite, loto salamo i le upu a le Atua. O le loto ua ola ai le upu a le Atua. Taimi uma, aso uma, e fesili le Agaga Paia o le Atua, po o sao lau mea lea o le a fai. ua fetaui le faiga o le mea lea. Ou te mafaufau i se mea lea a le Atua. Fai mai le fesili a le loia ia Iesu. O atu lau Farisai ma lau Satukaio, le Alii e, o fea poloaiga e sili? Ae fai mai le Iesu, muamua e alofa i lou Atua ma lou loto atoa, manatu ma le agaga atoa. Faapena taua Samoa toatasi. O le mafaufau e mafaufau, a o le i tofa i le po, e mafaufau i le mea e fai i le isi aso, mo le galuega a le Atua. Mafaufau i le isi aso i le auala e saili ai agaga. Mafaufau sue ifo le auala, vaai ifo ia tagata e masani ai. Fai ma le loto atoa. E le o le tofi e mafua ai, ae ona ua e uma le faaolaina i taua e le Atua, ua i lo ta tofi le lagi ma le ola e faavavau. 18 ia e faamanuia mai i Siona i lou finagalo alofa. E ati ae pa Ierusalema. O le taua, o le faalagolago i le Atua. Tatou te le faalagolago lo tatou malosi. Tatou te auauna ma le loto maualalo. O a mea e faaaoga ai taua e le Atua, ta te faapea ifo, e sili lava nisi uma ia te i tatou. Ua na o tatou ni auauna le aoga e lafo i ona luma. Ae tatou te faalagolago i le Atua. Fetalai le Atua ia Aperahama, tu i luga e ave le nuu. E faapena taua. Tu i luga, o lo o muamua le Atua. Ua uma ona saunia e le Atua. Fai mai le Iesu i le Tusi o Ioane mataupu 15, fuaiupu e 7 ma le 8. Mai pau lava le mea ia tumau lala o le vine ia te ia le vine moni. O mea uma tou te ole mai ai, e faia mo outou. Fofoga lai, fuaiupu na e soifua i lalo. O ia mea uma, e viia ai le Atua le Tama o le lagi. A outou fua tele mai, ona fai ai lea o outou ma uso. Fuaiupu 19, ona e finagalo ai lea i le taulaga tonu. O le taulaga tonu, e fai le mea tonu. Lua, o le taulaga mu. O le taulaga e mu i luma o le Atua, o le taulaga e fai ma le loto maualalo, fai atoatoa. Le gata i le la fai mai le va o oe ma le uso a tagata, va o au ma le uso a tagata. Tulafono faaauau ia pei a oe e manao e fai mea le tasi, faapena ona e fai le tasi uso a tagata. Auauna ai, e ola ai ma matagofie ai le galuega a le Atua. Ma uulima faatasi pei ona umia na siitia i luga e Hura ma Arona o lima o Mose, ae gaioi le Agaga Paia. E faapena le taimi e tasi ai o tatou loto, le Tusi a Efeso. Aisea? Ona ua taulaga mu, o le taulaga ola i luma o le Atua. Ona latou faaee ai lea o le povi poa i lau fata faitaulaga. Ma avatu le taulaga manogi i luma o le Atua. Ma te o a ituaiga povi lea tou te avea i luma o le Atua? O ni povi poa? Povi atoatoa? Pe o afa povi? Faafofoga taua e tali Paulo i le Tusi o Roma 12 fuaiupu 1. O lenei le ausoe o te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimuti vale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola, ma le paia, ma le malie. O le mea lea e tatau ai ona outou faia. Tatou e avatu o le taulaga ola i luma o le Atua. Amene. Living sacrifice. Lua o le taulaga e paia, holy sacrifice. Taulaga e paia i luma o le Atua, e mamā. Tolu, o le taulaga e malie i luma, acceptable unto God. E le fai o le vaaiga tagata, ae fai i luma o le Atua ma le loto mamā, ma le loto maulalo. Fai ma le atoa, le mea sili ua mafai ona fai. E le o se competition e compete ai fua ma le isi mea na e tupu ai le loto leaga ma faaleaga fua le isi ia. E pei o le tala ia Tanielu. Auauna a Tanielu i le mea sili, aisea? Na ia te ia le agaga paia o le Atua, o ia o le atalii o le Atua, e tausi Tulafono o le Atua. Ae o isi aualii faufau mea leaga. O le a le tali a Tanielu? Na tali le tatalo. Pena tatou le fanau paia a le Atua. Fau le pa i Ierusalema. E i ai lava le fili ia. Ae fai mai le upu a Kitiona, Fili le afioga, fili le autau, fai le tatalo ma fau le pa a le Atua. Faapena le taimi o tatou i ai. Heperu 5 fuaiupu 8 fuaiupu 9. Taua ia o lea mau. E ui lava o ia o le alo, a o mea sa tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Amene. Faigata ona saili tagata e usiusitai. Ae afai e avatu taua ma lo ta loto mama, ta te iloa le Atua, fai mai le upu a le Atua i le tusi o Eperu, ia tatou usiusitai i o tatou taitai. Aisea? E iloa ai lo tatou matatau i luma o le Atua. O le vaega a le taitai e fai. Fai le tatou vaega. E le i tofia taua e taitai, tofi e le Atua le taitai, tatou galulue faatasi. A o le taua o le usiusitai. E le sili le taulaga. Fai mai le upu a Samuelu ia i le tupu o Saulo. E sili le usiusitai i le gao o le mamoe poa. Po o a mea tetele ta te faia mo le Atua, ae le faia i le agaga o le usiusitai, e le maua ta taulaga. Oo ia Iesu na fai e Iesu le faataitaiga. Mai e ui lava o ia o le alo, a o mea sa tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Te mea aumai e le agaga o le Atua, mea tetele ua fai mai le tusi o Tanielu, o e matatau mai loa le Atua lau te faia mea tetele. E sau pokalame o mea tetele siitia ai le upu moni a le Atua. Aumai ta te le fia usitai ai. A o mea ua uma ona tapena e le Atua. Ae aoao ai taua, e aoaoina le ta usitai, le ta faalagolago i le Atua, ma le ta talitonu ma le faatuatua, aoaoina le ta alofa i le Atua. Fuaiupu 9, ua faatoatoaina foi o ia, ona avea ai lea o ia ma tupuga, o le ola e faavavau ia i latou uma o e usiusitai ia te ia. Silafia o lo o sisila fofoga o le Atua. E faamanuia le Atua i le tagata e usiusitai. E faamanuia i ai le Atua. Silasila taua i le faamanuiaga ua saunia e le Atua mo oe ma au. Ioane 17, fuaiupu 24. Lou Tama e, o lou loto lenei ia te i latou ua e foaina mai ia te au, ina ia latou faatasi ma au i le mea ou te i ai. Ina ia latou vaaia lou manuia, ana e foai mai ia te au. Aua ua e alofa mai ia te au, a o le i faavaeina le lalolagi. Lau faafofoga i lenei afiafi. Le mea fou lena ua fai e le Atua. Tatou te le i oo ai i ai. A o mata o le faatuatua, e te soifua ma ou ola fua i luga o le paneta lenei, ae ua uma ona faia e le Atua. Na tatalo ai Iesu i lona Tama. Peitai lena mea fou, le ola fou, le lagi fou, tatou te maua, pe afai tatou te savavali ma le loto e mama i luma o le Atua. Loto e faatuatua i le Atua. Loto e le toe i ai ni tupua. O manatu ua lafoai manatu. Ua lafoai o tatou ala tuai. A ua lafoai le ola i luma o le Atua. E taitaiina i taua e le Atua i manuia ua uma ona ia saunia mo i taua. E le gata i lena, manuia i le ola e faavavau. E faaaogaina oe e le Atua e fai ai mea fou e le i faia muamua. Samoa toatasi, e faaaoga oe e le Atua ma au e fai ai mea fou e le i faia muamua ona o Iesu. Amene. Lau fai le tatou tatalo faaiu. Lo matou Tama e o lo o afio mai le lagi, faafetai i lou Agaga Paia ma lau upu moni na matou faalogo ai. Taimi le Alii e matou te musua ai, e i taimi matou te loto vaivai ai, e i taimi e gapa ai lo matou vaai. Ae faafetai le Atua i lau upu lenei afiafi. Le Alii e viia oe e faavavau. O ai matou ua e filifilia e te faaaogaina i lou lava mana ma lou finagalo, e fai ai lou finagalo, e fai ma molimau, o oe o Ieova o le Atua moni. Le Alii e, tuliloaina lou finagalo ma o matou loto, ia siitia i luga o matou loto, ma ia avea i matou pei o le upu a lau auauna tusa o Salamo, e te tuuina atu lau upu moni i e matatau ia te oe, ina ia latou siitia i luga lau lava tagavai. Faamanuia i le faafofogaaga o si o matou atunuu. Faamanuia le Atua i so o se tasi ua faafofoga mai i lenei afiafi. Viia oe faavavau e faavavau lava, i lou suafa o matou tatalo atu ai nei. Amene.